КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола хамис къо, 10-абилеб декабрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Рекъел ва парахалъи цӀуниялъулъ исламалъ кколеб бакӀ. Гьединаб букӀана Северияб Кавказалъул диниял хӀаракатчагӀазул МахӀачхъалалда тӀобитӀараб данделъиялда гьоркьоб лъураб суал. Данделъиялъул хӀаракатчагӀилъун рукӀана Дагъистаналъул диниял гӀуцӀаби цолъизариялъул комитет, республикаялъул муфтият. Рехсеябулеб тадбиралда гӀахьаллъана Северияб Кавказалъул, Татарстаналъул, Крымалъул муфтиял, гьединго Россиялъул Европаялъул бутӀаялъул бусурбабазул диналъул идараялъул вакилги. Данделъи рагьана ва гьеб бачана Дагъистаналъул муфтиясул заместитель МухӀаммадрасул-хӀажи СагӀадуевас. Дагъистаналъул муфтий шайих АхӀмад-хӀажи Афандияс лъазабуна, дуниялалда кколел лъугьа-бахъиназухъ балагьун, гьадинал данчӀваял жакъа цӀакъго хӀажат ругилан. Цадахъго Дагъистаналъул муфтияталъул бетӀерас тӀолго Россиялъул гьединабго тадбиралда цебе Дагъистаналда тӀобитӀулеб данделъиялда гӀахьаллъулелъухъ киназего баркала загьир гьабуна. Бицана жакъасеб къоялъ бусурбабазда церечӀарал масъалабазул. Хадув кӀалъазе вахъарав Дагъистаналъул хӀукуматалъул вице-премьер Рамазан Жафаровас республикаялъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул рахъалдасан данделъаразе саламги кьун, лъазабуна жакъа исламалъул дуниялда бугеб захӀматаб ахӀвал-хӀалалъул ва кидагоялдаса жакъа хӀажат букӀин исламалъул умматалда жаниб рекъел цӀунизе, регионазда ва гӀемер миллатазул Россиялъул халкъал цолъизе, гьуинаб мадугьаллъиялъул вацлъиялъул бухьинал щула гьаризе. Гьединал тадбирал хӀажат руго нилъер гӀун бачӀунеб гӀел экстремизмалъул хӀинкъи цӀикӀкӀараб идеологиялдаса, жагьиллъиялдаса цӀунизеги. Хадуб байбихьана данделъиялъул гӀахьалчагӀазул кӀалъаязде. Щибаб тема букӀана цадахъаб хӀалтӀуде, цолъиялде буссараб. Темаби рукӀана терроризмалъул, дуниялалда тӀибитӀулеб экстремизмалъул идеологиялда дандечӀун хӀалтӀи гьабиялъул. ИГИЛалдехун тӀаса-масагояб балагьи гьабизе бегьуларо. Гьеб ккола гӀемерахъазул хӀинкъи цӀикӀкӀараб организация. Гьеб исламалда данде багъулеб буго. Такъсирчилъиялъул гьеб организация гӀуцӀун буго жидецаго бусурбабаз бусурбаби чӀвалеб мурадалда, ян абуна Северияб Осетия-Алания республикаялъул муфтий ХӀажимурад Гацаловас. Бусурбабаз бусурбабазул квераз лъимал, гьезул улбул, руччаби, ракълилал гӀадамал чӀвалел руго. Гьелдаса хӀинкъун руго цогидал пачалихъалги, хасго Европа. Гьеб кинабго сундуе гӀоло гьабулеб бугеб? Гьеб гьабулеб буго ислам цебетӀезе биччангутӀиялъе. Щайгурелъул ислам ахирал соназда цӀакъ цебетӀун бачӀунеб бугелъул, ян абуна хадубги Северияб Осетия-Алания республикаялъул вакилас. Жакъа хӀажат буго диниял хӀаракатчагӀаз гӀолилал цӀализаризе, лъикӀлъиялъул бицине, квешал къасдаз сунде рачунелали гьезда бичӀчӀизабизе. Аллагьасул нухда гӀумру гьабулел Бичасул нухда хвезеги руго. Данделъиялда гьединго кӀалъана Россиялъул муфтияталъул сопредседатель, Саратов областалъул бусурбабазул динияб идараялъул председатель Мукъаддас Бибарсов ва цогидалги гьалмагъзаби. Ахиралда Дагъистаналъул бетӀерасул диниял ишазул рахъалъ гӀакълучи Сулейман МухӀаммадовас цойги нухалъ Рамазан ГӀабдулатӀиповасул, республикаялъул диниял гӀуцӀабазул комитеталъул рахъалдасан данчӀваялда гӀахьаллъаралъухъ киназего баркала загьир гьабуна. Цебеккун лъазабухъе, сон МахӀачхъалалда тӀобитӀана «Россиялъул Кавказ» абураб халкъазда гьоркьосеб политологазул данчӀвай. Гьелъул гӀуцӀарухъабилъун рукӀана Россиялъул Федерациялъул миллатазул ишазул федералияб агентствоялъ рахъги ккун, Россиялъул Пачалихъияб Дума, республикаялъул хӀукумат, республикаялъул миллияб политикаялъул министерство, социалияб институт, Дагъистаналъул экономикаялъул ва политикаялъул институт. Рехсеябулеб данделъиялда кӀвар буссинабуна Кавказалъул халкъалда хъинтӀулеб гӀилмиябгун информациялъул ва аналитикаял сообществоби цолъизари, регионалияб политика жеги камил гьабиялъе ресал цӀехей, пачалихъ цебетӀезабиялъе кӀвар цӀикӀкӀарал масъалаби гӀумруялде рахъинариялъе нухал, ресал ралагьулел, гьел ратулел гӀакълу бечедал гӀолохъанал специалистал тӀатинари. ДанчӀваялъул заманалда хӀалтӀизе лъугьана тӀолго Россиялъул политологазул «Каспий» школаги. ГӀенеккулезда цере рахъана Россиялъул машгьурал политологал. Рехсей абулеб школалъ жанире рачана гӀелмиял хӀалтӀабазул конкурсалъул хӀасилазухъги балагьун, тӀаса рищарал гӀолохъанал гӀилмуялъул цӀех-рех гьабулел. Дагъистаналъул кадрабазул централда жидерго профессионалияб махщел борхизабула шагьаразул ва районазул муниципалитетазе нухмалъулез. Гьал къоязда курсалъухъ гӀенеккулезда цеве кӀалъазе вахъарав Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна, кӀвар цӀикӀкӀараблъун букӀин муниципалиял гӀуцӀабазул бутӀрузе гӀадатлъун лъугьин цӀализе жакъасел ресазасан, хасго цӀияб технологиялде ругьунлъи, бакӀалъул самоуправлениялде буссараб цӀияб ва жиндирго профессионалияб махщел борхизаби. Жакъасел шартӀазда щивас жиндирго лъай борхизабизе ккола. Щуго-анкьго соналъ цебе букӀараб лъай басралъула, гьеб херлъула, ян абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Инвесторал цӀаялъул рахъалъ республикаялъул бетӀерас чанго районалъул Ахъды, МухӀарамкент, Хунзахъ, Гъизилюрталдасан чанго мисал бачана. Россиялъул Президентас Федералияб Собраниялде битӀараб хитӀабалда чӀван къотӀун бихьизабун буго предпринимательлъиялъул гӀуцӀарухъанлъи, цадахъаб хӀалтӀи гьабиялъул, инвестицияби рачӀинариялъул ахирго гьечӀел хал гьабиял тӀоритӀи лъугӀизабизе ккеялъул, бизнес, гӀисинаб ва гьоркьохъеб предпринимательство цебетӀезабиялъе эркенлъи кьезе ккола, гьелъие шартӀал гӀуцӀизе ккола, ян абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Республикаялъул бетӀерасул кӀалъай бахъун буго Дагъистаналъул прессаялда. Гъизилюрт районалъул бетӀер МухӀаммад ШагӀбановас гьадин бицана. Кинан дандчӀвабулеб бугеб масала президентасул хитӀабалда росабазул гӀадамаз, предпринимателяз, промышленносталъул хӀалтӀухъабаз? Республикалъул бетӀерас кинабго абураб жо магӀна бугеб рагӀаби бицана, гьелда рекъон жиб-жиб районалъул бетӀер хӀалтӀанани, гӀадамазе лъикӀ букӀуна гъос бицараб къагӀидаялъ нилъер районазда гӀумру гьабун къватӀирхун арал, ресалда ругел, гьебмехалъ жодойго гӀарац щварал, магӀишат бугел гӀадамаца жодо-жодол гӀурал ракьалда гӀиси-микъинаб шайикибикки лъун цӀиял объектал ранани, фабрикаби ранани, заводал ранани, гӀисинал ругонанигиха, жакъа нилъер росдал магӀишаталъул районазда, аграрный районалин абураб бакӀалдаха, гӀиси-микъинал перерабатывать лъунани. Гьеб бугонаха основной бицунеб жо. Рамазан Гаджимурадович ГӀабдулатиповас абуна, тӀоцебесеб иргаялда нилъеца инвестициял жиб-жиб хӀалтӀулел районалде рачӀине тӀалаб гьабизе кколила районалъул бетӀерас. Гьеб нижецаги гьабулеб буго, гъоркьиса нижер 3 миллиардги 376 миллион инвестиция рукӀана 14-абилеб соналъ, 15-абилеб соналъ 9 моцӀалъ жаниб 2 миллиардги 936 миллион районалде бачӀун буго нижер. Гьеб буго внебюджетныйги, бюджетныйги, частные инвестиции, банковские кредиты киналго данде хъан, гьеледан гӀарац буго нижеца районалде бакӀарун. Гьеб гуребги бетӀерас абулеб букӀана, росдал магӀишат цебетӀезабизе кколина, гьелъе хӀалтӀи гьабизе кколила жиб-жиб бетӀерас. ГӀи-боцӀи киналго цӀикӀкӀине гӀамал гьабизе кколила. Ракьал Россиялъул президентас Владимир Владимирович Путинцаги абуна, гьебго жо ГӀабдулатӀиповасги буго бицунеб гӀемераб заманалъ, жакъа хӀалтӀизаруларел ракьал гӀадамазухъе хӀалтӀизаруларел чиясухъе нахъеги росун хӀалтӀизе гьаризе бокьарал гӀадамазухъе кьезе заман щун бугина. Гьелда тӀадги хӀалтӀулел руго, жакъа районалда нижеца киналго ракьазул ревизия гьабулеб буго, гьеб гьабун лъугӀун февраль-марталда нижеца байбихьизе буго процедура гӀадамазухъа хӀалтӀизабуларел ракь нахъе бакӀаризе. Жиндир заманалда гӀемерал гӀадамаца жодор-жодор гӀагарлъиялъухъе, гьудулзабазухъе кьун 100, 100-ялда хадув, 200 гектарал руго, гьезда гьоркьосан ункъабилеб бутӀа, щуабилеб бутӀа гурун хӀалтӀулел ракьал гьечӀо, хьун гъовгун гъовги чӀун вуго, хӀалтӀизе бокьарал чиязе ракьалги гьечӀо. 15 къо бачӀо гъолдасан, республикалъул бетӀер ГӀабдулатӀиповги вачӀун, министралги рачӀун, киналго районалда ругел главабиги рачӀун, Кизилюртовский районалда букӀана подводить гьабулеб итоги сельскохозяйственного года. Росдал магӀишаталъ гьабураб хӀалтӀи. Гьенибги Кизилюртовский районалъ тӀоцебесеб бакӀ ккуна, предварительно гьабураб расчётазда рекъон Кизилюртовский район росдал магӀишат цебетӀеялъул гьабураб хӀалтӀуда тӀоцебесеб бакӀ ккуна. Гьединго республикалъул бетӀер ГӀабдулатӀиповас объявить гьабун букӀана гьаб сагӀил ахихъанлъиялъул сонлъун букӀана абун, 15-абилеб сон. Гьенибги гӀемераб хӀалтӀаби гьаруна гӀемерал районазда, нижер Кизилюртовский районалда 85 нижеца чӀана, гьанжеги 60 гектаралда 45 000 гъветӀ уже лъолеб буго нижеца гьанжеги. Гьелъул хӀисаб-суал гьабулеб мехалъги, нижер Кизилюртовский районалъ тӀоцебесеб бакӀ ккуна республикаялда ах чӀеялъул итогал гьарураб мехалъ. МухӀаммад, тӀасалъугьа, дуца абуна гъоб инвестициябазул, гъол кире хӀалтӀизарулел? Бащадалса цӀикӀкӀараб инвестицияби хӀалтӀизарун руго нижеца росдал магӀишаталъул агропромышленный комплексалда. Нахъеял гъура руго нижеца промышленный зонаби руго гьарулел, гьеб мехалъ нижеца гьанир кӀигониги завод бана по переработке молока. Гьелда хадубги нижеца щуго-анлъго гъол инвестициян абураб жо цохӀо росдал майшаталда тӀетӀун рукӀуналъулха. Приоритетный проектал руго бетӀерас, развитие Республики Дагестан, гьенир гьоркьор подпрограмма буго развитие спорта. Гьенирги нижеца гьале анлъго футбольный поле бана, кӀиго-лъабго спорткомплекс бана. Гьебмагъал гьарулел хӀалтӀаби руго, нухал, кьоял. Гьезда сверун гьарулел руго, гьелъул букӀана гъос бицунеб жо жиб-жиб районалъул бетӀерас хӀалтӀи гьабунани, хӀукуматги бечелъулила, гӀадамазеги лъикӀ букӀунин абун, гьелда сверун хӀалтӀи нижецаги гьабулеб буго. МухӀаммад ШагӀбановасул кӀалъай тӀубанго нужеда рагӀила бачӀунеб талаткъоялъ радал сагӀат 10-ялда. Араб соналъул гьабго заманалда данде ккун, исана январь-ноябрь моцӀаз республикалда бухӀараб электроэнергия 6 проценталъ цӀикӀкӀана, ян лъазабулеб буго республикаялъул энергосистемаялъул диспетчерлъиялъул управлениялдасан. Гьебго заманалда цебесеб соналда данде ккун, исана Дагъистаналъул ГЭСаз гьабураб электроэнергия 5 проценталъ цӀикӀкӀана. Пайдаяб росдал магӀишаталъул комплексалъе гӀоло. Дагъистаналда ахиралде щолеб буго пиринчӀ, цӀоросарулъ ва бакъдебус бакӀариялъул хӀалтӀи. Декабралъул байбихьуде 14700 гектаралдаса пиринчӀул бачӀин бакӀарун лъугӀана ва щвараб гӀамма бачӀин 67200 тоннаялде бахана. Щибаб гектаралъ гьеб къиматаб культураялъул 45 центнер кьуна. ЦӀоросарулъил хурухъабаз 18500 гектаралдаса бачӀин бакӀарана ва гьелъул гӀаммаб къадар 78400 тоннаялде бахана. Ахиралде щвана картошка, овощал ва пихъ бакӀариялъул хӀалтӀиги. Овощазул бакӀарараб гӀаммаб бачӀин 1 миллионгин 500 тоннаялде бахана. Гьезул гьарзаяб бачӀин бакӀарана Дербент, Лаваша, Гъизлюрт, Гъизляр ва ГӀахъуша районазул магӀишатаз. ЛъикӀалъе хӀалтӀизабизе ккаги. Дагъистаналъул рохьихъанлъиялда цӀияб соналде 1 миллионгин 100 азарго ёлка хӀадуризе буго. Республикаялъул рохьил-магӀишаталъул комитеталъ хадубккунги хъаравуллъи гьабизе буго цӀияб соналда цебе законияб гуреб къагӀидаялда гӀолохъанал накӀкӀи гъутӀби къотӀиялда хадуб. Хъунтурхъала районалъул Тюбе росулъ гӀумру гьабулев ТӀагьир СагӀидовас кӀудияб бергьенлъиялъул къо 9 маялда дандчӀвай гьабуна Австриялъул госпиталязул цоялда ругъун сах гьабулаго. ТӀагьир СагӀидов ккола рехсей гьабулеб районалда нахъе хутӀарав КӀудияб ВатӀанияб рагъул цого цо вугев гӀахьалчи. Гьал къоязда районалъул администрациялъул бетӀер МухӀаммад Бамматов, районалъул гӀулилазул советалъул членал ва цогидалги гьалмагъзаби ТӀагьир СагӀидовасухъе гьоболлъухъ щвана. Рагъул ветеранас гьалбадерие бицана жиндирго гӀолохъанлъиялъул, багьадурал ишазул, рагъулал гьалмагъзабазул нилъер халкъалъе кинал камиялгун щвараб бергьенлъи ва жакъасел гӀолилал ахӀана ракълилаб гӀумру цӀунизе, терроризмалъул ва экстремизмалъул идеологиялда данде къеркьезе, гӀагараб ракьалъул унго-унгоял патриоталлъун рукӀине. Нижер кьерилал гьединал рукӀана, ян лъазабуна рагъул ветеранас. Дагъистаналъул БетӀерасул указалдалъун Загьид Хучбаров тӀамуна республикаялъул нухазул магӀишаталъул агентствоялъул бетӀерлъун. Загьид Хучбаров ккола Дагъистаналъул цӀилъаби ургъулев мустахӀикъав хӀалтӀухъан, техникиял гӀелмабазул кандидат. Гьев ккола архитектураялъул ва ралел бакӀазул республикаялъул ва пачалихъалъул премиялъул лауреат. Загьид Хучбаровасул буго хъизанги кӀиго лъимерги. Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул цойги указ. Дагъистаналъул Югалъул территориалияб округалда Дагъистаналъул БетӀерасул тӀурарал ихтияразул вакиллъун тӀамуна Дербент районалъул администрациялъул заместительлъун хӀалтӀулев вукӀарав ГӀали Хасбулатов. Цевеккун гьеб хъулухъалда вукӀарав Мусаэфенди Велимурадов республикаялъул БетӀерасул указалдалъун Дагъистаналъул росдал магӀишаталъул ва кванил нигӀматазул министрлъун тасдикъ гьавуна. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялдагӀин тӀаме Дагъистаналъул халкъияй поэтесса Фазу ГӀалиевалъул творчествоялда тӀасан гӀуцӀараб проекталъухъ. МугӀрул карандасан карбана чвахулел, дур чахъали иццазухъ рохъаниго дун. Авлахъалде гьарала тӀугьдузда гьоркьой, гьоинго кьижизе бойкьун буйге бейди. Авлахъалде гьарала тӀугьдузда гьоркьой, гьоинго кьижизе бойкьун буйге бейди. МагӀараде, магӀараде тӀадеги яхун, кинабго кӀочон тун бакъанги бихьичӀана. Радал бакъде данде борчӀулеб росу, тӀохъо балагьун чӀезе бокьун буйге бейди. КӀалахъе, кӀалахъе гъварилъиялде, гьалго чвахулеб гӀуюрул рагӀаладе. Гъежда гӀеретӀги чӀван гӀолил ясалгун, лъадае къокъине къечонигей дуй. Гъежда гӀеретӀги чӀван гӀолил ясалгун, лъадае къокъине къечонигой дуй. Бакъаниле гӀужалада годекӀабазда, хераца рицунел гӀакъилал харбахъа. КъотӀи балагьараб горуда гъоркьоги чӀун, гӀени тӀамун йикӀине бокьун буйге бейди. Редиги гучабацинги гьалагав, щваргӀур гӀадинав гӀакъалуги лъикӀавай. ДерекӀелъ рукъ ккурав тӀад магӀарулав, мунгун данде чӀвазе чӀалагӀуниго дун. Цо абураб рагӀуе отказ гьабуни, 10 туман кьала тахсиралъиян. КъватӀиве чи ани изну гьечӀого, тос шашкаян абун амру гьабулин. Рагъул хабарали хирияй гьудул, Хамиди Терекан гӀемер бугоан. Рокьул гьоркьоб гьечӀеб кьалул хабаралъ кьоларо дие кеп кин бицаниги. Рокьул гьоркьоб гьечӀеб кьалул хабаралъ кьоларо дие кеп кин бицаниги. Гьадур хиялал гьарун дица сверичӀеб, савмагӀат хутӀичӀо гӀурусул ракьалда. Илбисгун расоял австриязул росабалъе щвана Россия тун хадуб. Гьадур чӀухӀи бикъарал, къули куцарал карточкаби руго кинабго рокъор. Къиматаб дур гьумер, гьайбатаб лага, къосараб бакӀ гьечӀо ячӀуниго. Къадада бан бугеб дур сураталъе рухӀго гьечӀониги гьабула.